luhn mwet sahyac in sang ikacslah tuhkweni lasr uh, pac mas muhlahlah ma enenuh in orek ke pacl se inge, kuht sang mihsenge, Kuhtuh mwe luhn church, Well, pa ingacn, mihsenge kuht ma focus ke ahko, kuht sang nuh se Albert Nahmahse, ite pa, Well, pa inge kuht ahkolah ke lwen lasr uh, met liki kuht fahsr nuh met uh, kuht fahsr lohng ke anthem luhn Endeavor Sap, in ikacslah lwen lasr uh, na kuht fahsr nuh met. Anthem luhn Endeavor Sap, kuht inge ahkolah in porongo sel Mister Ken Pali ke lasr sin Endeavor Sap. Nuhnak kuht som. Acn na kom oasr we an, acn na kom muhta we an, kom tuyak, na kom fin puhla muh kom ma Endeavor Sap, kom nwacklah tuhkuh kom wi sruhk ma inge. Kom fin etuh, Deacon Nancy, kom fuhkah? Sun pacna atum ke sisi lom ingacn. Na muhnahs sifilpac pahng nuh sin tuhlihk fuhsr, tuhkuh nuh met uh, kom sruhk ma inge. Saddam, kom last name uh, nahtuhl Endeavor Sap, tuhkuh. Kom fin auli, ac wacngihn puhsren. Muhtwacn kiyuhk ah wacngihn auli la, last one. Ac sini ah fuhkah Hallelujah. Ma se sum an, Lar? K Tatsi. R, E R. There. Yeah, 103. Inside out for Malar, Malal, Sikai, again, Sunny, Ronaldo. Sunny, Gwen, Comment se ingacn ma nal, Chia dot dot dot. Ma se tohkoh ingacn, repa se sum an, el som nuh sel ANL. Pa next item, sop se ingacn ma lal Uma R. Na, envelope, envelope se sum ingacn ma lal Raptas. Next item, kola se ingacn ma nihmacl Raman. Ener, sifilpacna kom, envelope se, som nuh sel Yocho. Pa inge, pa ke lohm se. Next item, rice. Rice se ingacn ma nal Bruce Palik. Sop se sum ingacn, Yocho. Next item, blanket, blanket se ingacn ma lal Yocho. Ma se tohkoh an, Yocho. Ma se sum an pacna, el som nuh sel Sikenchu. Item, ma nihmacl SPJW. Rice se ingacn. Kenchu. Kenchu. Rice se ingacn, el som nuh sel Kiki 123. Aaron Cora. Kenchu. June. Alan Sephiroth. Salam, sop se ingacn ma lal SPJW. Orak se sum an, Masrukla. Masrukla. Next item, sop se ingacn ma nihmacl NL. Rice se sum an, rice se sum an, el som nuh sel Raymond. Raymond. Next item, sop. Sop se ingacn ma lal FTT. Sop se ingacn. Kola se sum an, President. Kola se sum an ma lal Suen. Suen Pastor. Next item, rice, rice se ingacn ma lal AI. Envelope, tala 10. Envelope tala 10, el som nuh sel MTT. Kina Tata. Next item, sop. Sop se ingacn ma lal Bruce Palik. Thank you. Thank you, Chief. El som nuh sel LOA. Next item, rice. Rice se ingacn ma lal Lelechun. Kola se ingacn ma lal Awopan Suweri. Next item. Kola se ingacn ma lal Angela Bill Jacob. Envelope se ingacn, envelope se ingacn el som nuh sel EJOJ. Julie. Next item, rice. Rice se ingacn ma lal RJD. Sikyak, sikyak se ingacn el som nuh sel Rosros Suame. Rosros Suame. Ine se inge pa Mula. Joshua inge. Next item, Ramen Cup, Ramen Cup suc Lily Church. Lily Church. Naita. Next item, cereal, cereal se ingacn ma lal Eno. Malina. Next item, rice, rice se ingacn ma lal 05-M. Next item, top se ingacn ma lal MNL. MNL, Mira. Next item, top se ingacn, top se ingacn ma lal Spita. SPITA. Tango. Amen. Siasen, el som nuh sel Lele June. Lucky. June. Next item, mumu, mumu se ingacn ma lal Rudy MB. Nuknuk se ingacn, ma se ingacn, rice se ingacn ma lal 1A. Recall rice. Recall. Rice se ingacn ma lal Vincent Junior. Recall, ma se first again. AR. Next item, top se ingacn, top se ingacn ma lal 1956N. Ma lal Jos K. Sikra. Next item, ramen, ramen se ingacn ma lal Kesmore. 10 se ingacn, envelope se ingacn, el som nuh sel Kehai. Next item, rice, rice se ingacn ma lal J.net. J.net. Srihpac envelope, envelope se ingacn el som nuh sel Tate. J.net. Som sel Michiko muhkwena. What's that, J.net? Oasr mwet claim J.net. NET. Next item, cup, cup se ingacn ma lal Gia.... Sop se ingacn June, el ma lal 5120. Next item, combo, ma se ingacn ma lal Saikai Shadia. Nuknuk se sum an, laflaf se. Kuloh, nuknuk se ingacn el som nuh sel SDA. Esam, wot se ingacn, wot se ingacn ma na Yocho. Ma se nuh ma el som sel Lele Chu. Chu Nenam Chu Aku. Esam, rice se ingacn ma lal Pani. Kop se ingacn. Kop se ingacn el som nuh sel Liana. Liana, kop se ingacn el som sel Liana. Esam, ramen kop ma se ingacn ma lal MHS. Rice luhlahp se ingacn el som nuh sel Casey. Casey. Negative Charlie. Esam, kop se ingacn, kop se ingacn ma lal Rod Dash. Srihpac sie envelope ingacn. Enenuh sie envelope ingacn el som nuh sel 24 B1. Okay. Suan. Esam, towel se ingacn, ma se ingacn ma lal Eileen. Rice. Rice se ingacn el som sel Mekina Tata. Srihpac rice se tok ingacn, rice se ingacn ma lal NL. Kuloh. Srihpac rice, rice se ingacn el som nuh sel A1. Esam, top se ingacn. Rice srihpac pahng, kuloh. Recall rice se ingacn ma lal HPS. Ma lal. Oh, recall. Sie se ingacn, el som nuh sel Norman George. Next item, rice. Rice se ingacn ma lal LK. Sop se ingacn, sop se ingacn el som sel Ezra Cobb. Next item, rice. Rice se ingacn ma lal. Kuht enenuh na school ah kuht in sang in ahksuwohsyelah ine se. Kuht lohng ke fahk na se inge uh. Kuhtuh na. Rice se ingacn ma lal 5120. Right. Sop se sum an. Sop se sum an, sop se SDA. Next item, fan, fan se ingacn ma lal Anita. All right, siket. Siket, wi handkerchief se lal Paul. Bruce Wally. Next item, rice. Rice se ingacn ma lal letter B, Deaconess Pam. Rice. Pastor. Pastor el tuhkuh pacl se. Pastor, ekuh in na pacl se ma se. Kom fokoko se pa kuht som ke inge na. Drum roll, please. Hey, kena. Nena in pastor ke Solomon. Invite you. Tui, tui, tui. Meac nuhnak lom ke, kuht ac fahsr nuh kac? Fahsr na fahsr. Kais ma lal Louis Sophoniah Alik. All right. Tuyak, tuyak, tuyak. Fuhs mwet siyuck lah efuh Rexton el sulaclah, pa kowos liye piac. So, okay, ma se tok an. 200. Tala 10 luhn mwet Tafunsak. 200. Tuhkweni se, mwet sikaptacl elan tuhkuh Faisek. Sikaptacl, na muhnahs tuhkuh Faisek. El wacngihn, kuht ac pahnglol. Waya. Kuht tuhpan elan fah Faisek. El pa karihngihn Aspo, you know. El pa president luhn Aspo. Tolangoman. Waya. Tolangoman. Sangonan, sangonan. Mwet se ma Faisek, CLK. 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 Kaingla, kaingla, kaingla. Kaingla, kaingla. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn Sila. Kuht in sulpacna fohlohkyang nuh ke tala 10 luhn mwet Tafunsak. Kuht in Israel, Pahpah Soel, tuhkuh Faisek. Kom sruhnga ten. Pahpah Iso, tuhkuh Faisek. Kuht ahkolah nuh ke tala 10 luhn mwet Tafunsak, ahkluo. El nampa se ingacn pa, ini se. MONIC. Bruce Kudolo, Pale! Bruce Kudolo, All right. Freestyle. Kom enenuh kom tuhkuh srack pa pahng se. Kom tiac kuh in srackna usot. An inge ahkolah. Finsrak ma orekma ke ahkfohsye kom ke lah. Alu, alu. All right, all right. El Mister, kom enenuh kom mokle monum tuhkuh srihke. I like that singing. Oh, yeah. Okay. Ma sahflah se ingacn, tala 600. 15000 luhn mwet Kenya. Kena srihpen ma se inge, kuht ac pahngon mwet se ma luhngse muhta tiac wi ma orek uh, etuh kuht ac srwaclah muhta. Tikin Stan, na muhnahs tuhkuh fahsr se. Ma sahflah se, na muhnahs tuhkuh fahsr. Kuht sano kom. Tala 600. All right, all right, all right. Kal tala ngonan, tikin lasr inge. Tala ngonan, sometime. Sometime. 600, 15000 luhn mwet Kenya. Hey, come on, come on. Back away. Wacngihn na pwacye mwet se na lal na mon, na pwacye. Out. Ma sahflah se lasr inge, el som nuh sel. Out, som na. Ma se ingacn, el som nuh sel. RORS. Som nuh sel Jane. Jane. Yeah. Shagon Production. Stand up right now. one for everybody. Let's go! When the rhythm hits your soul, don't fight it. Feet on the floor, let the fire ignite it. Hands in the air, feel the bass go strong. Night's so alive when we move as one. No stress, no worries, leave it behind. Smile on. Round sheet se ingacn kom fin esr nga sohk, na kom respond in pwacye. Ma sin se inge round sheet, kom fin sruhnga na tala lofko. Na mwet se ingacn ac fahsreyuck. Round trip ticket se na fin tuhkuh. Eh? Tuh kom tell muh ma luhk pa koluk, oruh nga srihkwack pac lofko se. Let's go. Koluk luhk, nga kihtaclah oruh nga srihkwack lofko se. Kom fahsr koluk. Koluk pa. Moul mwet sasuc. Stand up right now. Feel the beat. This one for everybody. Let's go! When the rhythm hits your soul, don't fight it. Feet on the floor, let the fire ignite. Hands in the air, feel the bass go strong. Night's so alive when we move as one. No stress, no worries, leave it behind. Smile on your face, yeah, tonight we shine. From the left to the right, feel the sound. When the music calls, we answer now. Turn it up louder, don't slow down. Feel that heartbeat, hear that sound. One love, one vibe, one way. We came to dance, so don't be late. Stand up and dance, everyone, let's enjoy it together. Stand up and dance, feel the joy forever. Hands up high, move your body. Let's go. Lights go flash, sweat on the floor. Every step counts, wanting more. Twist, jump, move side to side. Feel that freedom deep inside. Friends all around, laughter loud. Music brings us into the crowd. No matter where you're coming from, tonight we dance, we're all as one. Turn it up louder, don't slow down. Feel that heartbeat, hear that sound. One love, one vibe, one way. We came to dance, so let's go. Hey. Stand up and dance, everyone, let's enjoy it together. time, everybody. Let's go! Na oluhlah pac mwet kol lasr inge in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet kol ke sislah pacl sacohk lowos. Oacna kuht ahkkahlwemye ke Kosrae kahsruh ma somlah. Ahmpa se ma orekeni ke lwen se mihsenge. Drum rolls, please. Ahmpa se inge 27, 84 and 84 cents. Yeah! $27,084. Oacna kahsruh sang se sasuc luhn mwet nuh kwewa. Emlah yohk kopi, eh? Sports. Oacna ke ahkkahlwemye, kuht srihke kuh yac srihke insewowo ye mwet nuh kwewa, ahkolah tuhkuh, uslah ma ke wallet lom an, tuhkuh wi kuht ke. Amen. Srihpac sang se pastor ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, President David. Pacl uh kuht oasr ke kapin program lasr uh pa inge. Pruhe se na puhla pa inge, kuht ikacslah fin oasr announcement luhn na sie, finne mura tolu sacna, kuht sifilpac pruhe kaliyac kuh. Oasr announcement luhn church, na wi na sie, kuht sifilpac pruhe kaul. Kuloh ma luhlahp, finne kalmacn mihslac kuh wacngihn, nga ngihsre finne kuh nuh pacl se inge welah, kahsrwe kuht ke pruhe in kalmac kuh lasr ah ma kuht fahsrwelihk. Kuloh ma luhlahp, nga kuh in ngihsre, nga osruh mwet